Nyob zoo na cov phooj ywg, ntawm no na, tij Tsab wb na, lub sij hawm no ces wb yuav tuaj mus yos hmo no lauj. Wb tuaj lov ntsuag, wb tuaj yos ntsuag ko riam no, tsis paub tes nej hu cas tab sis peb hu ua ntsuag ko riam no yom. Ces wb tuaj yos pem roob pem no lauj. Ces nej ho caum caum wb thiab. Ho nyob rau nej txhua txhua tus na, nej ho caum saib thiab pab txhawb nqa na. Ces lub sij hawm no wb pais lov saib zoo cas na. Daim pob kws no zoo kawg nkaus li na. Ces kuv tsom nej sawv daws saib thiab, seb wb lov zoo cas na, puas muaj ntsuag thiab na. Tij Tsab ev ib hnab thiab na, ho kuv ces txib ib hnab qhob rua. Ub, lub daim pob kws no mas thiaj txawj zoo tshaj na cov phooj ywg na. Zoo kawg nkaus li cov pob kws no. Lub sij hawm wb yuav pais yos ntsuag pem lub roob ciab pem no. Ub, sab tshaj plaws li. Mus ob niag ruam xwb los twb txog siav lawm. Mus qhuav los nag tas na cov phooj ywg, huab ces tseem pib sawv hav ntug ntws os. Twb tsis pais, hnub ces kuv nyob ib hnub lawm. Wb tuaj txog no cov phooj ywg. Wb tuaj txog no cov phooj ywg. Ntawm no ces hav ntsuag tab sis mas nyob xyaw hav ciab xwb na. Cov ciab no ces peb caug na yom. Ib tug no, ub, tus no, cov ntsuag no tab sis coj hau no qab kawg nkaus li thiab os. Zoo li no xwb tab sis mas hau no qab kawg na. Nyob toj siab ces yuav kawg noj cov no xwb na. Tsis noj cov no ces tsis muaj lwm yam zoo noj li. Tsis yuav tau noj cov no xwb thiaj qab laj siab tshaj plaws na cov phooj ywg na. Pem no kuj tseem muaj muaj pem no thiab tab sis mas tsis paub tias puas muaj tsis muaj thiab. Tuaj txog lawm cov phooj ywg, ntawm no ces yog ntsuag xyoob ntag. Tuaj yos xwb puas muaj li cov phooj ywg na. Ntawm no ces tij Tsab tseem tab tom tuaj yos, twb los qhov pos xyoob loj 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 li no los cas zoo neeg los los tsis muaj li thiab os. Yog kawg. Ub, txoj no xyoob ko riam. Puas yog xyoob ko riam ne, tsob ub xyoob txaig sub. Hais tsob no na. Xyoob ko riam, ub, tuaj ntsuag loj kawg. Ub, tuaj tej tug ntsuag loj loj zoo li no na, ntxim qab kawg nkaus ne cov phooj ywg na. Cov no ces yog xyoob ko riam no na. Ub, tuaj tuaj kawg li thiab os. Tuaj ntau kawg nkaus li na. No mas hmo yuav tau ib pluag hmo ntag lauj. Tuaj ntsuag kawg nkaus li. Yog me ntsis tau tuaj xwb na yom. Ces twb pom pom peb tug no na, tsis tau muaj neeg los thiab ces tuaj kawg thiab na. Cov ntsuag no muab coj hau noj qab mos kawg li os cov phooj ywg. Qab mos kawg nkaus ne, nws los me ntsis xwb tau npaum no lawm. Tau peb tug thiab na yom. Pem no, pem no hlob Tsab, tij Tsab tseem tab tom teb teb tug pem ntag. Ntxim qab tshaj plaws na cov phooj ywg. Cov no ces tseem tseem nruag xyoob ko riam ntag no. Ib co tom no thiab, cov tom no mas tej yuav muaj ntau heev thiab ntag na. Nram tej no thiab na. Wb los tom no los na. Ces sab no ces yog sab nraum no lawm, ces sab nraum no ces neeg cog pob kws coob coob li no na yom. Cog pob kws ntau ntau li no. Ces wb twb los los wb los loo rau sab no na. Cov phooj ywg, lub sij hawm no ces wb los tau na. Cov tij Tsab los tau ib hnab qhob, ib hnab ev ntag na. Ui, kuv los tau ib qhob ruam thiab na yom. Twb coj ntsuag pam pham li no xwb. Tab kuv los ces niag ntsuag los los, nej caum caum saib wb los ntsuag txog twb no thiab. Es nyob rau nej txhua leej txhua tus na, nej ho pab pab txhawb nqa, ho pab caum caum thiab na cov phooj ywg na. Es nyob rau nej txhua tus peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj video na.